kutsume siia meie tänased panelistid ja siis saame selle vahva vestlusega, mis meil siin vahepeal juba tekkis, edasi minna. Meil on toredad inimesed siia tulemas teie ette. Andres Laht, kes on siis Kohila Vineeri juhatuse liige. Mihkel Juhkam, kes on Kohila valla noortevolikogust. Ja Allar Haljasorg, juba meile täna esinenud vallavanem. Palun tulge siia, juba võtke istet. Ja nüüd on mul vahepeal iga, kui see inimesed kogunevad, üks küsimus. Kas meie seas leidub hääde mõtetega, suure visiooniga naisterahvaid? Kes tahaks tulla Peeter Koppelit mängima? Et meil on üks tool, nagu te näete, siin täitsa vaba veel. Mul oleks hirmus hea meel, kui see oleks, ma väga vabandan mehed. Aga nagu te isegi näete, siis siia kuluks üks naiselik põlra. No näete, ongi esimene julge. Palun võtke sinna istet ja aplaus, aplaus. Juhu! Ma oleks pidanud muidu hakkama välja mõtlema põhjendusi, miks pärast on tänane panelistide siis paneel ainult mehed, et nüüd see mure lahenes nagu iseenesest ära. Aitäh Peeter Koppelile selle eest. Nii, aga ma annan teile ka mikrofonit ja siis on lihtsam rääkida. Vahjuks 4 mikrofoni ei ole, aga ma annan jah siin niimoodi, et eks te siis jagage. Ja me üksake siis 11, kui te tahate rääkida, ma annan teie kätte ka. Nii. Niimoodi. Meie tänase paneeli pealkiri oli pandud siis säärane, mis minu jaoks on kuidagi huvitav, intrigeeriv juba. Et räägime täna nii-öelda tõmbe asjaoludest kui ka siis nendest asjaoludest, mis nagu tõukavad. Et me ei räägi ainult, et kui hea on tõesti kõik ja läheb veel paremaks ainult, vaid püüame arutada ka selle üle, mis on siis need ohud ja need, mida tuleb tähele panna, et me oma arengus siis oleks täna juba õigel teel. Ja ma alustakski võibolla teiega. Äkki te tutvustate ka ennast, et mina kahjuks teid ei tea, aga äkki on veel mõni inimene, kes ei tea teid. Ja tere, mina olen Maarika Jahilo. Ma olen Kohilas sündinud ja kasvanud ja koolis käinud ja praegu ma esindan siis MTÜ-d Kohila paberivabrik. Väga vahva. Kohila sümbolhoone. Väga tore, väga tore. Aga ma alustangi teist kohe. Mis teie näete, et on nagu ütleme selline oht ka siin Kohila valla arengule, sest me täna rääkisime juba sellest, et noh, kõik on juba nagu õigel teel ja rahvaarv kasvab ja IVE on ka isegi positiivne ja et see areng on selline tasakaalukas, nagu ma aru saan, ei ole ka liiga kiire. Aga mida teie näete, et mis on sellised ohud, mis võiksid saatuslikuks saada? Okei, ohud. Oht selline sõna ei ole üldse nagu selles mõttes semiootiliselt hea, aga kasutame ja pöörame topis ümber. Tegelikult on tegemist ju võimalusega. See sama, millest Tanel siin meil alguses rääkis, et Kohila võlu ja valu on see, et me oleme Tallinnale väga lähedal ja konkureerime Tallinnaga. Aga pöörame siis need, mis need nii-öelda oleksid võibolla miinused, pöörame need võimalusteks ja realiseerime nad. Selles mõttes, et see küsitus puudutas see ava küsimus oli, et kas Kohila on hea elukeskkond. Heaolu on muidugi iga inimese jaoks väga subjektiivne. Aga ma arvan, kõik need inimesed, kes on Kohilas elama tulnud, nendele meeldibki Kohila. Nad ongi valinud selle, sellepärast, et siin on rahulik, et meil on päris palju häid tingimusi, meil on koolid, meil on lasteaed, meil on väga-väga palju asju hästi. Aga nüüd võimalused, mida võiks teha? Ma mõtlesin siia kõndides või tegelikult olen kogu aeg mõelnud Kohila peale, ja ma jõudsin nagu kolm suurt tegevust või valdkonda, mida võiks vald ja ettevõtta või vallavalitsus või vallavanem, volikogu toel loomulikult. Ehk et on nagu mõned asjad, mis meil on realiseerimata. Ja ma näen, et üks on see, et ei ole kaasatud piisavalt valla inimesi. Ma ise kujutan ette, et meil on umbes 50-100 inimest, kes võiksid iga nädal panustada 3-4 tundi vabatahtliku tööd. Me oleme ise seda näinud vabriku puhul. Ja need inimesi ja nende ressurssi võiks hästi rakendada. Kas võigi sellel suunal, et meil kogu see alev ja vald näeks kenam välja, sest kui te liigute Kohila eramajade rajoonis, siis te näete, kui ilusad on meie inimeste kodud, aiad. Meil on mõned tootmisettevõtted, näiteks see sama Kohila Vineer, kui ilus on nende ümbrus, kui korras on Kohila maja näiteks tööstus, okei, on ka mõnesid, keda saab mitte eeskujuks saada. Või mõisa kool, kui kenasti on nemad oma ümbruse teinud.
või ka siinsamas. Ehk et seda võiks natuke laiendada, et samas on meil selliseid imelike kohti, kus sa äkki näed, et on vana ilus sovhoosi õunaaed ja siis on seal selline korrastamata maastik. Või selle sama vetuka tee ääres jalutad ja vaatad, et oh jumalast, nagu tore, ilus, sireli, põõsastik, et sinna võiks midagi kujundada. Ehk et minu mõte on see, et vallavalitsus võiks täiesti võtta palgale kogukonna eestvedaja. Kindlasti Koila seidub nagu professionaalsed inimesi, minu mõttes on teil isegi üks magistrikraadi omaldav inimene sellel vallal. Ja tema ülesanne olekski leida Euroopa Liidus neid projekte, kirjutada taotlusi ja koondada kogukonna inimesi ühiseks hüvanguks. Et seda on vaja eestvedada, see ei ole nagu ise eneslik. Inimesed ei saa ise kokku, on vaja panna nii-öelda leppida kokku tegevused ja kuupäevad ja kutsuda nad kokku. Ja see on suur töö, aga seda võiks nagu täiesti kaaluda. Teine asi on see, et meil on hästi palju lagunenud hooneid. Nõukaajast, sovhoosihooned, mõisaajast ja nendega ei ole minu arust piisavalt tegeldud. Ja see on täpselt samamoodi töö. See ei juhtu iseenesest ja paljud on ka eraomanduses. Aga maks mul aeg täis? Ei, tal oli äratus. Et viimane hetk ärgata. Jaa, et tegelikult võiks mõelda, mida nende siis nõukaaegsete lautade ja igasuguste kuivatete ja ma ei tea, mis jäänus, mille on raadiku 8 maja ja just eile jalutasin, vaatasin, mõtlesin, miks on seal nii kole? Inimesed pargid oma autot otse vahetud maja, et see sama asfaltee, mis tehti 80. aastal, kui ma ise seal elasin. Et pole üldse mõeldud, samas on maja ees nagu ilus ala, sinna võiks ju teha parkla autot panna sinna, vaada, kuidas Sakus on ehitatud ära kortermajad, keegi ei pargi enam autosid otse sul siia kortermaja juurde, et mingid lihtsad muudatused ja laumutada ära sealt, ma ei mäleta, mille need varemed seal on. Me lapsed kasvavad selles, miks see on oluline nagu hea keskkond, lapsed kasvavad ju selles, sealt tuleb see sinu esteetiline taju. Nii et mina ütleksin niimoodi, et ma tajun, et Kohilas on vähe olnud naise kätt, siin polegi ühtegi nais vallavanemat olnud. ja ma näen seda, et võiks palju nagu ilusam olla, esteetiliselt palju parem, kui Kohila on see kodupaik, kus inimesed elavad, kes töötavad siis linnas ja kus mujal. No aga teeme, seda, kõik tahavad, et kodu oleks iluse korras. Nii et need oleks minu mõtted, mul ei mingid mõtted veel, aga väga head mõtted, väga head mõtted. Ma muidugi, ma saan aru, et vallavanem äkki tahab kohe midagi vastata ka sellele, et sellele ametikohale. Et jätame korraks, vabandan teid, siis noh, mul tundub, et vallavanem tahab midagi öelda. Ja nagu ma aru saan, siis see kogukonna juht või kuidas see ametinimetus oli? Kogukonna eestvedaja. Kogukonna eestvedaja valla palgal, et ma saan aru, et siin inimene pakub ise ennast kõige. Ei, ma ise ennast hetkel ei paku, mul on hetkel hult tegemisi ja MTÜ paberivabrik. Nõuab väga palju energiat. Uskumatu, eks ole. Aga äkki vallavanemal on mingid kommentaare kohe siia? Jaa, kindlasti on, et kui võimalus midagi öelda, siis tuleb seda võimalus kasutada. Aga mul meenus Steve Jobsi tegelikult mõte. Ja tema sõnum oli see, kui ta oma ettevõtlust ja Apple'it arendas, siis tema sõnum oli see, et ta ei värba inimesi see tõttu, et öelda neile, mida nemad peaksid tegema, vaid ta värbab inimesi selleks, et nemad ütleksid, mida juhid peaksid ellu viima. Ja tegelikult ma täna just ütlesin sulle. Sõnum ongi see, et me võime vaadata ka valikogu peale ja vallavanema peale ka, aga see kaasatus, mis ongi oluline, see hakkab alt üles kasvama ja meie sõnum on see, et me peame kuulama, panema tähele, mis on need muutused ühiskonnas ja mida kellegile on öelda, kas see sama rahva küsitlus. Ja nüüd ongi need esinduskogud ja nemad peavad tegema need targad otsused ja valikud, mis on need ühised suunad, millega Kohila tahab edasi liikuda. Ja jätkuvalt on ma nõus, mitmed piirkonnad tahavad arendamist, aga väga paljud asjad, mida sa teed esile, sa võiksid teada, need ongi erasektorile kuuluvad ja tegelikult need muudatusi saab veel viia, tulebki suhelda ja aidata ja toetada ja rääkida, mida me saame koos teha. Aga vald jõuliselt kogu seda pöörata ei saa teha, vaid tegelikult see sama 7800 inimest, kui nad ühes hingavad, ühes liiguvad ja kui üks naabur teeb on ühe asja korda, teeb teine ja lõpuks teeb ka kolmas. Mihkel, kas valla juhtkond on noori piisavalt kuulanud? Ma ütleks nii palju, et kindlasti on. Võiks alati rohkem, aga mina näen seda, et kuna ma olen hetkel siis ka
noortekeskuses tööl ja olen vean seda eest hetkel ka noortevolikogu, et aina paremaks on läinud see seis. Et kui me olime siin aastal 2016, kui ma õigesti mäletan, alustasime seda noortevolikogu, siis oli just vald see, kes oli väga selle toetaja. Et jah, muidugi teeme, et väga hea, sest ENL hakkas just neid, kuidagi neid noorte kogusid või noorte volikogusid siis koostama ja oli tulemas teatavasti ka siis haldusreform, millega kaotati ära siis maavalitsused, et olid olemas maakondade juures sellised, kus ma ütlen siis, noorte kogud rohkem, aga kuna maavalitsused siis kaotati ära, siis ka see noorte kogu kui selline kadus Raplamaalt ära. Ja ENL siis nägi seda kuidagi ette ja tahtis, et oleks siis iga omavalitsuse juures veel eraldi selline noorte volikogu, kes siis annaks nõu. Ja kui ENL siis sellega valda rääkima tuli või siis meiega, kes siis neid seda kunagi alatus rääkima tuli, siis vald oli väga, väga niimoodi kaasas. Et jah, et muidugi teeme ära ja teeme kõik ära. Ning oligi sinna maani, kuni tuli meil korona peale, kus noored ise siis kuidagi, kes me siis aktiivgrupp olime seal, et 2018 me saime avalikuks või ametlikuks siis ja hakkasime tegema seal sellised üritusi ja rohkem nagu rääkimas käima, ka siis vallatasandil, aga ma ei tea, kas see töötab veel? Töötab veel? Väga hea. et see oligi see, et me saime just kui asja käima ja meid kuulati, kuid siis tuli korona peale noortel endal kadus selline kooskäimise võimalus ära ka noorte volikogul ja siis vajus kuidagi ära see hetkeks selline siis noorte hääle kuulamine või siis noorte ka enda hääle väljaandmine. Aga kui nüüd selline sai rohkem hakata koos jälle käima, siis võtsime jälle käsile selle ja tänu Heiki Epnerile, kes meid siis jälle nii-öelda üles korjas, ja hakkas siis meid sinna valla volikogu juurde nagu tugevamalt suruma, siis tänaseks ma ütlen, et on juba väga hea seis, kus meil on tegutsev noorte volikogu ja oleme nii kaugel, et tahame ka päriselt saada sinna volikogu juurde, et me käime istungitel ja siis anname noorte volikogu poolselt hinnangu siis erinevatele noori puudutavatele eelnõudele. Ettevõtluse vaade on meil täna siin täiesti esindatud. Ma küsin seda viisi, et kui nüüd Eesti inimese käest küsida Kohila, ütleme sellised ettevõtlusega seotud tähtsamaid brände, siis vist meenub paperivabrik ja meenub Kohila Vineer. Kas see on hea, et rohkem nagu väga ei tulegi meelde ettevõtluse mõttes siin Kohilast, mis ei pruugi üldse tõsi võib-olla olla, aga ma nagu niimoodi enda seisukohast vaadates nagu tundub küll, et esimese pauguga nimetaks need kaks ettevõtet. Tere ka minu poolt. Kõigepealt kaks sõna, et ma Andres Laht, Kohila Vineeri juhatusliige. Kohilaga siis Vineeriga seotud tegevust alates 2011, kui see tehas nüüd liikus lätlaste kätte. Minul on tööleping number 3, ametlikult selle järgi. Ja kahjuks ma Kohila valla elanik ei ole. Minu maksud laekuvad Tallinnasse. Ei, noh, mis nüüd väga julge mees. Puu! Ja ma räägin probleemis ka, et miks see tegelikult niimoodi on. 2000, ma olin väga lähedalt, ma tulen Aespasse elama, aga probleem tegelikult konkreetselt siin piikonnas on see, et noh, mida ka meie tunneme ettevõtluse seisukohast on see, et siin on tõsiselt, pole piisavalt kinnisvara, mida võtta. Samamoodi minu ütleme konkreetselt, mul oli siin piirkonnas, mis ma vaatasin, Saku, ütleme Aespa neid, ütleme ka Kohila, no Kohilist tegelikult ei olegi väga midagi mõistliku pakkumis on, aga noh, see on eraldi teema. Nii, aga ettevõtlusest, kui räägite, et paperivabrik Kohila Vineer, sellega kuidas on see huvitav, et kui paperivabrik aeg lõppes, Kohila Vineeri aeg tegelikult algas, kui niimoodi aastaid vaadata. Aga ei, tegelikult siin on muid agade brände. Lindström on nüüd tegelikult on päevakorras, siis on see masinaehitus, mis meil on siin see ja traktoritehas, siis minu jaoks oli Prefa, Pärmitehas, Alutaguse, Prefa, et tegelikult nimesid on siin Kohilas väga palju, kes on ka tuntud üle maailma brändid. Ja minu jaoks nagu tegelikult, ma olen nagu ütleme, Kohila Vineeri projekt on minu jaoks nagu suurim, aga ma olen nagu ütleme siin ka teiste ettevõtetega natukene seotud ja minu jaoks nagu tegelikult Kohila vald, noh, ma väga palju ütleme siin asjadega kaasatud ei ole,
aga nii palju me palju kaasatud oleme, siis vallavalitsus ja vallavanem ja see, kuidas nad ütleme siis ettevõtluse eest ja poolt seisavad, see on nagu erakordne. Noh, ma lihtsalt toon teispäin näite, et ütleme, enne valla reformi vahetult, ma tegelikult olen juurtelt, olen just saarlane. Ma loodan, et Patrick, kui me riidu siin ei lähe. Ma just tahtsin öelda. Ta, noh, katsu tagasi hoida ennast, Patrick. Jah. Aga lihtsalt noh, üks näide, ma ei hakka valda konkreetselt nimetama, omavalitsust hakka nimetama, aga vahetult enne seda haldusreformi näide Saaremalt konkreetselt, kus noh, ka ütleme, olime alustamas ühte tootmist, istusime vallavanemaga teise pool lauda, rääkisime oma ideedest, oma plaanist, kala nägu, täitsa null, meid ei huvita, noh, suures sildis. Kohilevi energi puhul näide, meil oli 2014, oli teemaks, kas on, tuleb laiendus Kohilasse või läheb Leetu, vald põhimõtteliselt, mida me tegema, kus me jooksma, mida me tegema, mis me peame korda saatma, et jumal eest, et see investeering tuleks siia Kohilasse. Ja kui on mingi probleeme olnud, mingid küsimusi, noh, alati tuleks appi, aidatakse, toetatakse igalühte pidi. Et selle kohvata kui mitsmaa. Seda on küll väga rõõm tõepoolest kuulda, aga ma korra annaksin sõna veel vallavanemale tagasi, et mis seda kohalik omavalitsust üldse motiveerib nüüd selliseid toredaid ettevõtteid siin piirkonnas tegutsema? Ega te valla tuludesse sealt ju suurt midagi ei saa, näe, härra, tema maksudki ei tule siia, eks ole. Et miks peaks üks kohalik omavalitsus üldse tegelema ettevõtluse arendamisega oma territooriumil? No tegelikult ettevõtlikud inimesed ja ettevõtlus on tegelikult selle rikkuse loome aluseks ja mida rohkem me suudame väärindada, toota häid tooteid, pakkuda häid teenuseid, siis tegelikult see tõttu me saame pakkuda ka paremat töötingimusi ja paremat töötasu ja kaudselt see loomulikult ju kajastab ka valla eelarvest, et kuna ütleme ka põhitegevuse maksutuludest, rohkem kui 95% ongi üksik isiku tulumaksu laekumine ja kui me täna oleme kui seda nentinud, et rohkem kui 40% Kohila elanikkonnast ütleme siis, kes on töökohas seotud, käib Harjumaal Tallinnas, siis põhimõtteliselt need inimesed võiksid olla ka vähemalt osaliselt ju Kohilas hõivatud ja mis on väga oluline, mida mitmed inimesed on öelnud, et kui nad saavad teha midagi oma kodukohas, oma kogukonnas, sellel on palju suurem tähendus kogu nende teenimise jaoks ja jätkuvalt noh, mida ma tahangi rõhutada ja ma olen mitmete ettevõtetega rääkinud ka sel teemal, et minu jaoks on täna Kohila vald ja võib-olla Harjuma nii, nagu oli Eesti ja Euroopa Liit 2004, kus see konvergents oli üsna suur ja kui täna on Harjuma päris kiiresti kasvanud ja võib-olla ennaktempos, siis täna ma näen, et tegelikult Kohilal see potentsiaal on väga tugev ja see sama ka ettevõtluse tööstusosas siin tuleb teha tarku otsuseid, ka siin, kui räägime siin meie tööstuspargi arendamist, siis ka möödunud aastal me väga paljusid, väga huvitavad vestlusid. Täna need otsused veel ei ole küpsed, aga kindlasti me tahame tegeleda selle nimel, et lähiaastatel toimub ka siin üks uus hüpe. Ma korra veel küsin ikkagi üle, et kas Eesti seadusandluses tuleks midagi muuta selle koha pealt, mis puudutab siis omavalitsuste tulubaasidena, et ei ole siin nagu mingit vaikest vastuolu, et mina ikkagi ei saaks valla vanemana väga aru, miks ma pean meelitama endale siia ettevõtjaid, et neil oleks siin hea olla ja nii edasi, sest tulubaasi see üldse ei puuduta. No see on rohkem riigi ja regionaalpoliitika küsimus ja üldse maksundus küsimus ja kui palju me teenuseid tahame saada ja kui palju me oleme nõus selle teenuste eest maksma. Jah, on ju poliitilise arutelusid olnud, et kuidas peaks olema ka üksik isiku tulumaksu ütleme, jaotus ja samamoodi noh, täna on väga selgelt, et ka ettevõtete tulumaks laekub riigieelarvesse, et kas siin peaks olla ka mingine kohaliku omavalitsuse võimalus raha teenida, aga need on kõik väga keerulised protsessid ja kui täna me sellise sammu teeksime, siis tõenäoliselt sest võidaks veelgi rohkem Harjuma ja suured keskused võib-olla Tartu, aga ma arvan, et kõige suuremad kaotajad ongi võib-olla seal Lõuna-Eesti, Kesk-Eesti, kus rahvastik vähenemas, kus ei ole ka väga palju sellist tööstusettevõtet, kus puudub võib-olla tiheside ülikooli koostöö, et see on pigem nagu
Riigikogu inimestele lahendamiseks. Jah, aga eks sellega vist ole täpselt samamoodi, nagu te ise ka siin alguses rääkisite, et see initsiatiiv võiks ka alt poolt tulla, eks ole, et ei saa ainult küsida, mida need seal üleval, miks nad ei tee midagi. Jällegi lihtsalt repliiki korras, aga ma nägin, et te nogutasite seal väga aktiivselt kaasa, et olete te nende mõtetega nõus. Ja mulle meeldis, et Allar rõhutas seda, et tegelikult me tahame ju ettevõtjaid oma valda Kohilasse sellepärast, et see toob ärksaid inimesi, see loob ju töökohti ja see on nagu missioonitundest, et sa ei peagi mõtlema kogu aeg, et sul see tulubaas kasvab. Tulubaas võis kasvada sealt, nagu siin lugupeetud Andres on, kes ei ole Kohilasse sisseregistreerinud. Kui algus oli küsimus Patrikule, et palju on Kohilas neid inimesi, kes ei ole sisseregistreerinud, siis vist me oletame, et see on umbes 3000 inimest kuskil või? Ei, ma arvan, kui 10% võiks saa arata, et üle 7-800 inimest on hinnang. Aha, hinnanguliselt, jah. Et kui need inimesed registreeriks ennast, siis ka juba meie tulubaas ju kasvaks. Iga inimene toob vist umbes 1000 eurot aastas, on vist nii. See on elanik, ütleme, kui võtame ka meil maksumaksed on, ütleme, sõltub kuudes ka, aga ütleme, cirka 50% 3800 maksumaksed ja kui me võtame nüüd maksumaksed, siis aastas keskelt läbi ta toob kuskil 1600 eurot. No, see on muljetavaldav. Nii et üks hea turunduskampaania kuluks ikka ära, et me peame tegema siin süva intervju Andresega uurema, mis on need tingimused, et tema registreeriks ennast Kohilasse ja siis mudeldame seda ja katsume siis kutsuda üles teisiga seda tegema. Ma saan aru, et siin muutub personaal küsimuseks varsti, et selline külarahvas on varsti koos ja hangude ja tõrvikutega aknad aga. Aga ma küsingi nüüd kohe, et kui palju seal teie ettevõttes on neid inimesi, kes siis ka Kohila vallas elavad ja kui palju on nii-öelda siis mujalt käivaid inimesi? Ja, meil on tegelikult väga lihtsalt, meil on 200, täna seisugud natukele 200 töötaja ja meil on täpselt niimoodi, et 50-50. 50 on, ütleme siis Kohila valla elanikud ja 50% on need, kes tulevad siis lähikonna valdadest ja ütleme, meil esindatus on ütleme, okei, valdavenamus on siis, ütleme, Rapla vald, sealt allapoole, ütleme, siis ka Türi poolt tuleb inimesi, aga kõige kaugem inimesi, kes me käivad tööl, on tegelikult Pärnust täitsa. Pärnust, ütleme, siit Keilast, Viljandist, meil on töötajad, kes käivad kõrgulisest tööl, et päris kaugelt, jah. Kui lihtne üldse on tänapäeval tööjõudu leida? Ma saan aru, et me tegelikult ei räägi täna enam mitte tööpuudusest, vaid tööjõupuudusest pigem. Või on teie puhul kõik väga hästi? No Pärnust muidugi Kohilasse tööle käia on juba päris pikk maa muidugi. Ma tegelikult, me oleme suhteliselt noor ettevõte. Me ütleme niisugune suurem, nagu ütleme siis laiendust, ütleme 2016, ütleme käivitusperiood 2017 aasta pigem. Ja ma tegelikult pidin siin aasta lõpus peaaegu toolimalt maha kukkuma, mille pärast, et meil on kokkuvõttes 200 töötajat, nagu ma juba nimetasin. Ja nendest 150 pluss on tööl 6-7 aastat ja rohkemgi veel tegelikult. Ütleme, see kaadr on tegelikult, et see tuumik on hästi püsiv. Aga meil on, ütleme, cirka 40-50 inimesed, kes kogu aeg nagu roteeruvad ja vahetuvad. Ja meil on, hea saadus tegelikult, meil on täna avatud kuskil 30, natuke üle 30 vakantsi, mis on tegelikult täitmata. Ja nagu Tanel küsisik, et tegelikult on töötajate puudus on suur ja meil on ütleme päris palju miinused selle juures, et meil on tehas, meil on vahetustega töö, mis tegelikult on pluss, sellepärast, et me ütleme, et ta annab inimestel teatud paindlikkuse isiklikus ajas, aga ütleme hästi suur miinus, mis meie puhul on see, et meil on tehas jätab 24/7 ja meil on öötöö ja ütleme täna nüüd kõige Eestis väga paljud inimesed on, ütleme täna ühiskond on kasvanud, ütleme, nii heale järjele, et nad ei taha sellistes tingimustes nagu töötada. Et see on nagu meie, ütleme, selline probleemne koht. Aga me tegeleme sellega selles mõttes ja ma tahtsingi küsida, kas mingid lahendusi ka näete? On mingid ettepanekuid näiteks selles samas arengukavasse? Ma loodan, et tehakse aktiivselt ka märkmeid tänasest päevast siin juba, et see arengukavasse, need teie head mõtted kõik juba sisse saab. Ütleme otse välja, nagu ma juba enne mainisin, et kas isiklikus teile lahedil küsimust teete, et tegelikult siin piirkonnas on tõsiselt raskusi elukohtadega. Et üks lahendustest, ma tean, võib-olla kohalikule inimesele ka ei meeldi, aga paratamatult meie ühiskond liigub heaolu ühiskonna poole,
see on tegelikult jumala okei, et meil inimesed on rohkem haritud, teevad kõrgema lisandväärtusega tööd, see on jumala fine, aga keegi peaks, ütleme siis ka seadmeid opereerima tegema. Ja kui isegi võtame nende spetsialiste tasemel, siis noh, meil on siin olnud nõustajad, näiteks ütleme Soomest, me tahame kuskil majutada, meil pole kuskil majutada, me paneme Tallinnas, Raplas elama. Kui me tahaks kasutada isegi võõrtööjõudu, siis samamoodi, et meil on kokku tööl 20-20 ukrainlase, me majutame neid Kehtnas, noh, konkreetselt näide, Kehtnas majutame neid. Et elukoha puudus on kindlasti on üks probleemne koht. Noh, ütleme, see juba läheb laiema probleemi peale, et Eestis on kahjuks haridussüsteem, minu mõelest on kohati väga vildakas, et me produtseerime igasuguseid raamatupidajaid, teenindussektoris olevad inimesi, muid asju, automaatikuid. Meil on vaja igasse vahetusse, jumala jaoks, kui meil on kaks automaatikut. Sest reaalselt meil ütleme, noh, okei, meil on väga mutrivõtme keelata, aga tegelikult meil on vaja mehatroonikud, automaatikud, kes tegelikult tuleksid, lahendaksid, ütleme, elektroonika probleeme. Noh, me oleme siin, ütleme, noh, eelge näide, raamatupidaja konkurss 200 plus kandidaati, automaatikonkurssi me tegime siin kolm tükki, tegime ütti, meil null kandidaati. Me oleme otsinud niimoodi, et me oleme lihtsalt läinud otse pakkuma Eestis olevatele automaatikutele, tulge meile tööle, noh. Üks näide. Nii et haridussüsteem... Jaa, aga see on Eesti probleem, see on sealt siin... Ma väga loodan, et teil ei ole raamat... Ne ongi raamatupidajal on käsi püsti kindlasti, et nüüd sa saad. Ma saan. Okei, Anonikesed. Küsin niipidi, et need automaatikud, kes teile tuleksid, milline ettevalmistus neil peab olema? Kas päästaks see, kui neil on mingisugune nii-öelda algtase, või te vajate ikkagi nii-öelda kõrgaritutatud automaatikud? Tänane seis on see, et tule lihtsalt näite, et sul on sära silmas, me koolitame su välja. Et meil on tegelikult omal olemas täna tegelikult ettevõttes seis programm, kus me sisuliselt ütleme siis, kui sul on vähegi huvi tehnika vastu, vähegi mingi tehniline taust, sa tuled tööle ja me tegelikult oleme valmistanud läbi kursuste, läbi jätkukoolituste, majasiseste kogemuste, tegelikult mehatroonik on vaheaasta ja siis edasi või sealt edas koolitama. Kas näiteks gümnaasiumi õpilane oleks võimalik ka võimeline midagi õppima ja äkki jääb pärast tööle? Ütleme selles mõttes, et kui teil on vähegi tehnilist huvi, kui teil on vähegi, ütleme, tehnilist taipu, püsivust, jää, miks mitte? Absoluutselt. Tanel, tohib juba. Jaa, palun. Et lihtsalt repliigi kodas, see ei kõla nagu väga, väga hästi, aga mis mul kunagi meeldis, et oli ka üks gümnaasiumi õpetaja ja tahtis minna otse tööle. Ja ta läks samamoodi ühte ettevõttesse tööle ja siis ta isa sai teada. Ta läks otse gümnaasiumis tööle ja siis ta elistas ettevõtte juhatuse esimehel, ütles, et ole hea, lase ta lahti. Aga miks? Just see tõttu, et tegelikult ta otsiks enda kutsumise ja omandaks hariduse, sest see sõnum on see, et tööd jõuab alati teha ja niigi on. Aga ma olen sellega nõus, et tuleb pakkuda neid võimalusi ja ma olen ettevõtted täna ongi väga tublid, kes koolitavad endale töötajad, sest noh, kes veel ei tea, et mina olen ise samamoodi 20 aastat olnud rahvusvahelises autotööstuses, samamoodi mis tahes, ütleme, tehnilise valdkonna inimeste leidmine on keeruline ja selle nirši ongi, ütleme, väga palju ettevõtted enda peale võtnud, nad teevad väga palju, väga kallid rahvusvahelisega koolitusi, et seda pädevust ja inseneeriate suunata, aga see on võimalus, aga minu sõnum on see, et kas või omandage kutseharidus ja siis minge ja tehke vägevaid tegusid ka kohide Vineris. No ma siin kohe annaksingi sõna meie nii-öelda noorte esindajale. Mis plaanid on, et on plaanis teil ka siduda ennast Kohilaga, on plaan vastupidi siit jalga lasta, ja äkki sa saad oma sõprade kohta ka öelda, mis see Kohila tulevik on või? Nii palju ma võin öelda, et tuleb patu tunnistada, et ka mina olen olnud siin september, oktober
olin Tallinnasse sisse kirjutatud. See oli just sellel põhjusel, et alustasin õpinguid Tallinna ülikoolis ja lihtsalt tudengi elu raha vähe, et see transport oli ikkagi, tuli odavam nende kahe kuuga, kui ma olen Tallinnas sisse kirjutatud, kui on see, et ma olen Kohilas sisse kirjutatud ja ma pean maksma rongipileti pluss veel siis küll euro, aga ka transporti eest ja päeva jooksul teeb see kokku ikkagi seal 5 eurot. Isegi rohkem kui 5 eurot, et rongipilet on seal pea 2 eurot juba. Et korraks oli ikkagi tunne, et odavam oleks seal selline asi. Aga õnneks tuli siis noorte volikogu valimised. Tulin tagasi Kohila valde ja siia ma jäin. Kooli ei pooleli või? Ei, kooli ei jäänud pooleli, aga tulin paperite järgi tulin Kohila valda tagasi. Et õppisin natuke ka ise seal koolis käima niimoodi, et kus loengutus kohali peab käima ja niimoodi, ja et tuleb, et ütleme nii, et lõppkogutus vahet ei ole, kus sa sissikõrdud oled, et igal pool on hea ja Kohila on selles mõttes lähedal õnneks ka Tallinnale, et rongipiletid ei ole väga kallid. Me kuulume sinna esimesse või teise tsooni ja saame suhteliselt odavalt. Või kolmas isegi juba, ma ei tea. Need tsoonid vahepeal muutsid, ma ei mäleta enam. Et jah, et selline olukord, aga kindlasti, et tulevikus mina näen ennast Kohila vallas elanikuna, kuid ma ütleks samamoodi, nagu siin välja toodi see kinnisvara olemus, et mina kui selline, et elan siieni emaga, aga noh, tulevikus võiks ju ikkagi eraldi hakata kolima, aga ongi see, et Kohila vallas ma nagu ei näe sellist kui mõtlen siis noorele, see ongi selline alustav noor, mitte ma ei mõtle selline 30. noor juba, vaid ma mõtlen selline alustav noor, ei ole sellist mõnusat pinda, kuhu enda siis esimene pesa nagu rajada. Et ongi lähim, ongi Tallinn, kus sul ongi mugavam käia, et just võibolla seda poolt ka siit noortele, et maja ju veel ei nagu ei raatsi või ei jaksa nagu muretseda endale, aga korterit lihtsalt ei ole kuskil. Et või on siis on sellises seisus, et noh, kaduslas läheb läbi ja osta uus maja, eks ole. Et just seda nagu kinnisvara poolt siin võibolla oleks rohkem vaja arendada siin valla poolt ka. Aga et muus osas on noorte elu, mina ütlen, et suhteliselt hea. On muidugi asju, mida parandada, aga et noored see tuleksid. Aga ma ütleks, et on suhteliselt hästi. Et ma ise tegutsen ka Sutlema küla seltsis ja nii rõõm on näha seda, et võibolla natuke selline, räägin nüüd vanainimese juttu, aga et rõõm on näha, kuidas noored pered tulevad ja leiavad ka selle pesaga meie väikses külas. Et kui meil varem oli see, et meil oligi vananev küla, üritused olid lõpuks sellised, et meil oli hästi palju üritused Sutlema vallas, või Sutlema, mis on vallas külas, oli meil väga palju, olid spordipäevad, olid volbriööd ja sellised üritused, siis siin, ütleme, 5-5 aastat tagasi, võibolla siin 8 aastat tagasi, hakkas need üritused kaduma, sest ei olnud enam inimesi, kes käiks. Kuna pered, kes olid lapsed, olid väiksed, kellele üritused tehti, need kasvasid suureks, noh, vanemad inimesed enam ei tulnud sinna spordipäevale jooksma, eks ole. Aga et täna ma näen seda, et vanemad inimesed, kes siit ilmast on kajuks lahkunud, nende eluruumidesse asuvad elama noored inimesed, noored pered. Et ka minu majas, kus üks pere kolis ka samasse külla, tegi maja endale korteri vabaks, sinna kolisid noored inimesed. Siis samas majas 6 aega hiljem üks inimene lahkus meie seast, korteri vabaks ja samamoodi noor pere kolis sisse. Et see on tegelikult väga tore, et ma küll ei tea nende seisu, kas nad on sisse kõrdud Kohilasse, aga just see, et näha seda, et tore on näha küladesse, kas ta noorte sissevoolu. Et kindlasti jah, et kui minu vastus on see, et siis ütleks seda, et ka külades hakkab tulema noori juurde. Et Kohila vald, kui selline on väga, ütleme, asukohalt on ta hea koht, sest tõesti, et sul on Tallinn lähedal, töökohti siin Kohila vallas no on,
aga tõesti, kui sa tahad teha mingit sellist väga spetsiifilist tööst, ma ei räägi nüüd sellest automehaanikust või metroonikust, eks ole, aga ütleme... Siit ka ei tule, kuule. Siit ka üks ei tule, siit tuleb pedagoogik eriala. Aga just selline, ütleme, nagu siin teile see raamatupidaja selline, et see koht on ikkagi Tallinn, aga see elukoht ei pea ju tal olema seal samas, kus ta töötab, et väga tore on näha seda, et tullakse ka Kohilasse elama. Et Kohila ei ole tegelikult kaugel, et pool tundi ja sa oled tegelikult Tallinna kesklinnas. Et asukoht on, ma arvan, et see, mis on meie see eelise, mida tuleks nagu ära kasutada veel rohkem. Jaa, ma ütleks juurde sinna see elamajanduse probleem, et see on tõesti meil väga on vaja, aga ma tean, et vist vald ka väga juba jõuliselt tegutseb selle suunal, et heiakse siin Merko ja Nordek on juksed, aga võib-olla ka vastupidi. Ehk et meil on korterid vaja ja võib-olla see mõtteviis, et ega kõik ei pea ju Kohila alevi ümbrusse tulema. Meil on suur vald tegelikult ja väga palju iluseid looduskaunid kohti, et võib-olla kuidagi seda pakkumist on ka paremini ette valmistada. Ja siis üks piirkond, mis mind ennast puudutab, kuna ma isa käin seal kogu mööda Vineeri läheduses, ehk et äkki oleks aeg ümber hinnata ka see osad tööstusaladeks planeeritud piirkonnad. Ma pean silmas vana Sigala juurest edasi, mis viib selle Vetuka sillani, kus Oskar Krabi kunagi ilusad need õbekuused istutas, et seal on ime ilus looduskaunis koht tegelikult ja see on meil tööstuspiirkonnaks planeeritud. Aga see planeering tehti veel juba, ma arvan, sügaval nõuka ajal, et sellest on ju mitukümmend aastat möödas, et äkki oleks mõistlikult mõelda, et äkki sinna ikka kannataks mõne ilusa kortermaja või ridamaja püsti panna. Et ei pea ju nii jäämad kunagi otsustajati, et meil on tegelikult hult tööstus, ohuneid väga ilusa jõe kalda peale ja tegelikult inimesed tahaksid elada jõe ääres, et võib-olla see mõtte koht ka. Kas siin, ma küsin kohe vahele, ei näe te ikkagi ka seda võimalust, et tulevad eraettevõtjad ja teevad neid, kui siin on ikka, nii ikka. Suur puudus kortere majadest, mis on moodsad. Ja noh, ega nüüd ikka eraettevõtjad, ega valde ei ehita. Päris vaestele nüüd ka, et no, me teeme ka ju riigis ikkagi, eks ole, neid riiklike üürikortereid ja muid asju. Noh, ma ei tea. Ja muidugi. Et tõepoolest tegelikult Heiki Epner volikogust, et Peeter Koppelt oleks tegelikult siia olnud paneeli hädasti vaja viiendaks. Marik sobib väga hästi sellesse seltskonda, sellest põldse kahtlust, aga Kohila probleem on see, et ja noh, me oleme selle kuldseringi taga ja just selle eraettevõtluse investeeringud, noh, on teatud niisugune tõke, et ju pole olnud mingi saladus, et Aespas on müüdud inimestele siis seda oma krunti või elamud Harjumaa ja Kiisa pähe. Ja alles notari juures selgub, et Raplamaal. Enne on olnud kõik väga fain ja no, lõpuks loodetavasti on see tehing ikkagi õnnestunud. Et see näitab seda kitsaskohta, mille see turutõrget, mille aga pärast... see on juba muutunud, Heiki, ma ütlen, see on muutunud. On täpselt, on muutumas ja seda näitab ka see tõesti, et korter, noh, ütleme, planeeringud, mis on ka valla poole pealt siin nii erasektori baasil tehtud, on tulnud juurde ja ka valla see tööstustänava otsa planeering, et ma loodan, et kui hakataks tegema järgmist arengukava, siis me oleme selle probleemi, või ütleme, selle küüru ületanud. Ma võib-olla tahts kommentaari veel mõttes, et täna meil on ju üldplaneering viimasel finissi sirgel, et see annab ka sellise pika ajamise vaate, kuhu tulevad kohtumad, kuhu tulevad eramud, aga nii nagu ka valikogu esimees viitas, et tegelikult ka sellel esimesel poolaastal me tahame kehtestada kaks detailplaneeringut siin lähedal, mis puhutab ka tööstustänavad, aga see, et kinnisvara turg pole nagu väga hästi arenenud, see on meile teada suur murekoht, aga kui me jälle jõuame sinna, et 40% töötajates käib tööle Harjumaal ja Tallinnas, see peaks viitama, et see keskmine palgatase on keskmiselt kõrgem. Ja kui palgatase on keskmiselt kõrgem, siis ka inimeste ostuvõime tegelikult peaks olema piisav. Ja tegelikult need samad inimesed peaksid olema ka võimelised lubama soetada endale uut vaid teetset kinnisvara.
täna on ju ka selge, et ehitushinnad üle Eesti on praktiliselt samad, sõltub kommunikatsioonist ja kinnistu hinnast, aga täna me näeme, et tegelikult väga palju on see võimekus lubada kinnisvara ja mis on muidugi ka positiivne trend ka viimastel aastatel, ka pangandussektor, tegelikult see konkurents on piisavalt hea, et nad on nõus ka finansseerima suuremas osas Raplamaale, sest see müütline piir Harjumaa ja Raplamaa vahel, nii nagu ka volikogu esimes viitas, see minevikus kummitaski, aga täna ma näen jätkuvalt, nagu viitsin see sama konverents 2004 Eesti Euroopa Liit, see on muutumas ja kui me selle nimel tegutseme ja need esimesed suuremad kohted asumid tulevad, noh, kas üle raute on sinna, siis see elu läheb siin käima ja meie kinnisra tervikuna Kohila vallas kasvab ja see tähendab ka meie ühine rikkus Kohila vallas kindlasti kasvab. No igal juhul minule endale tundub küll, et ma olen päris pikalt ka selle kogukondade teemaga ja maaelu edendamisega tegelenud, aga mulle tundub, et sellise viimase paari aasta jooksul on toimunud tõesti nagu mingi murrang, et ka inimeste suhtumises, nii need, kes kohapeal elavad, kui ka need, kes on, noh, pole siis eemal, et see, me ei nähta enam tuleviku nii mustades värvides, et mul on selle üle jube hea meel ja nüüd see, mis Mihkel ka ütles, et noori tuleb juurde külla kogu aeg, noh, see on ju tegelikult see, mida me ju tahamegi, eks ole, et me nende noorte pärast üldse rabelme. Muidugi mul on hea meel, väikse vahepeal repliigine, et uued mõistid ja sõnad on siit täna juba tulnud. Alustav noor on minu jaoks päris äge asjad huvitavaks, ma olen lõpetav noor või olen alustav vana inimene. Ma praegu veel juurdlen selle üle, aga meil on siin küsimusi. Vabandust, ma nägin seal enne kätte, siis ma tulen kohe teie juurde. Aitäh. Priidurõmus. Ja nüüd on niimoodi, et ma vaatan nagu väike kokkuvõtte, et härra Laht, nägite, kui ilusad numbrid ütlesite maha, 0 ja 200. Kui kutsutakse raha lugema, 200 inimest tahavad raha tulla lugema. Aga kui elektroonikat seda parandama või mõtlema seda midagi, siis oli 0. Aga siin on muidugi küsimus, et miks, et kas siis palk on teistega võrreldes väiksem või midagi peab olema. Siis vastuseks Maarikale selline asja, et ta ütles, et peaks võtma veel ühe inimese, kes hakkaks projekte kirjutama ja nii ja naa ja palgale, ma sain aru. Aga no meil on ju aastaid juba inimene olemas, kes selle asjaga tegeleb vallas ja kirjutab projekte, jälgib, mis tuleb Euroopast rahad ja nii edasi. Ma arvan, et ta ei jõua piisavalt, tal on niigi väga suur töökoormus ja ta kirjutas just ühe väga eduka projekti, mis rahuldati. Jah, eks see siis valla isadele mõtteks. Aga no näete, siin on taibikud mehi ka nagu Mihkeleks on ju. Teletups meil läks, pettis ära 2022 eurot, eks on ju. Ja nüüd tegi ka 2 kuud, sai oma need asjad seal paremaks, kui oleks olnud. Vaat siin ongi jälle vahe. Et kas sa oled Tallinnas või oled sa nüüd siin, eks on ju. Võiks igal pool ühesugust tingimus selles mõttes. Ja kui me võtame valdad elu üldse, kas te olete kuulnud kuskil Tartu ümber, Pärnu ümber või Tallinna ümber, on valdadel midagi raskus eriti? Ei ole. Sest Tallinnas see voolab see raha nagu iseenesest juba. Nemad teevad lisaeelarved 5-6 tükki aastas. Neil jätkub ikka seda raha, nii et siin mõtte ainet on kui palju. Kinnisvarast ma ei hakka rääkima, nii et sellest ma võin rääkida, mida tunn, sulle ei käsin probleem. Kas soovib keegi vastata või? Sükka repliik. Ma annan ühe kommentari selle palga kohta. Meil on teatud ametikohti, kus me jätame ukse täiesti nagu lahti, tule ütle summa ja me mõtleme sulle taha sinna ülesandeid kohustused. Ja üldiselt, kui me vaatame statistikat, siis me üldiselt oleme üritanud olla palgataseme koha pealt Tallinn plus väike koefitsient siit nagu vihjaks. Ei, no ma tahaks ise ka rääkida natuke. Tähendab, aga
Ma tean teatud suured asud, kus on tuhanded inimesed tööl ja meil on siin 100, et kas te olete ka võibolla, no nüüd öeldakse TalTech enne TPI ja pöördunud võibolla koolide poole, et sealt juba noori hakata värbama ja nii edasi? Ja me teeme koostööd Maaliikooliga, teeme koostööd, mis on siis Lasnamäe mehaanikakool vist on, me teeme TalTechiga samamoodi koostööd, et pidevalt jah, absoluutselt. Pakume praktika kohti, pakume suvepraktika kohti, pakume ka, ütleme, oleme isegi, ütleme, siin väga-väga lähed, hakkame maksma stipendiume, et pärast kooli pole väga tulge meile õppima. Aitäh. Leidu tööle. Aitäh. Jah, et siit tuli väga selgesti välja, et motivatsioon on kõige alus. Minu nimi on Martin, olen ise Pärnu taustaga, et 4 aastat tagasi kolisin Kohilasse, et... Ma tahaks öelda võibolla Mihklile, et tegelikult ikka vist natuke on vahet ka, et ikkagi sissekirjutus siis oleks Kohila valda, et proovin siin seda Peeter Kopli nagu tausta natuke vileleda, et nagu härra Vallavanem ütles, et 10% siis tänastest elanikest ei ole sissekirjutatud just kui valda, et ju siis on mingi muu põhjus, et mingi muu motivatsioon, et aga lihtne arvutus näitab, et see on kuskil 1,3 miljonit eurot, mis võiks nagu valla eelarvesse laekuda, et kui valla investeeringud ise on ainult 2 miljonit, et see on 65% suuremaid investeeringuid, et siis teades, et meist keegi ei ole laisk, aga kõik on motivatsiooni puuduses, et mis siis on need valla, näiteks 3 sammu, millega siis üle meelitada või et just sissekirjutust nagu suurendada. Aitäh. Ma saan, et sa mõtled just, et kuidas noori siis rohkem sisse kirjutada, meelitada ja üldiselt. Vallavanemale, jah. Ei, aga sa võid vastata küll, no. See vallavanem, tema on rääkinud küll. Aga sa seda avad, ma saan... Ei, räägi Mihkel, hakkasid juba rääkima. Et mida ma noorena näen seda, et miks ma peaksin just kirjutama ennast siia sisse, on minu puhul see, et üks põhjus, mis ma tõin, on see, et ma saan erinevaid hüvesid ka valla poolt. Ehk siis, kui ma tahan tegeleda sellise, ütleme ka natuke elu edendamisega, siis just sellise vallatasandil, et siis mul olisid vaja seda sissekirjutust, aga ka see, et see mõtlemine peaks olema selline, miks ma pean kirjutama ennast, et kui ma tahangi, noh, nagu see sõna mees alustav noor, eks ole, et tulevane siis võibolla perelooja, eks ole, et siis et tõesti meil on see lasteparks siin, eks ole, ja see areneb kõik, et kui ma ei ole sissekirjutatud Kohila valda, siis Kohilal ei olegi seda neid vahendeid, et teha pakkuda minu siis perele neid võimalusi, mis siin nagu mulle pakutakse, kas see lihtne teguviis või lihtne lastepark, eks ole. Et aga tegelikult on sellest väga palju rõõmu ja see on just see, mis nagu neid noori siia toob. Et mina ütlen seda, et me ei oska ühtegi head lahendust nagu pakkuda seda mõtteviisi muutmiseks, kui mina ütlen, et mingil määral peab noorte selline mõtteviis muutuma ka kodukoha põhiseks. Jaa, aga ma olen selle küsimuse eest väga tänulik, sest see on ka minu jaoks üks põhimõttelise küsimusi ja ma olen eelmine aasta algus, mul oli kohe see mõte peas, et sirka, kui me võtme rusika reeglid, 1000 uut inimest, need kõik ei ole tööga hõivatud, no eelmine kasse pooled, siis see sirka ongi 1000 inimest, toobki jälle ühe täiendava miljoni lisaks. See on ka muidugi riigipoolsed toetused, mis võivad seetõttu veelgi väheneda, et Kohila vald on üks edukamaid, aga minu silmis on väga oluline see, et see kohalik inimene tunneb, et ta on üks osa sellest kogukonnast ja ta tahab siia panustada. Et kui ta seda hakkab mõtlema, siis ta ei vaata võib-olla nii kitsalt enda isikliku eelarvet, et palju mul päeva lõpuks nüüd ikka kätte jääb, et kas Tallinnas ma saan nüüd rohkem. Aga kui ta näeb, et tema perel on siin parem olla, tema naabritel on parem olla, siis tegelikult võidavad kõik. Ja minu sõnum on alati see, et me kõik püüaksime olla netoandjad. Ja see tähendab see, et ma alati annan natuke rohkem tagasi, kui ma saan. Ja kui see mõtteviis nagu laialdaselt nagu ühiskonnas levib, siis see Kohila vald ongi väga äge koht,
kus inimesed tahavad tulla. Ja me peamegi tegelema nende inimesed, kelle teadlikus on madal, sest mitme inimesega ma olen rääkinud, nemad näiteks poltki isegi mõtestanud, et tema siis ütleme see füüsilise isiku tulumaks laekub kohalikasse eelarvesse. Ta ei teanud seda. Siis on mõned inimesed, kes on näiteks õpingute pärast liikunud Tallinnasse, Tartusse ja ta mingi aja pärast tuleb tagasi koolisse, aga ta on unustanud näiteks uuesti ennast sisse kirjutada. Ja need juhtumid on väga-väga palju ja kui see inimesed on nagu väga avatud räägid, siis on, okei. Ja nad paljud ka kirjutavad sisse, aga kuidas nende inimestene jõuda, ongi keeruline, aga see sihtrühm, mida ma ka mõõne aastal tahtsin rõhutada, ongi need piirkond, kus kasvad kõige kiiremini elanikud. Üks on see sama Aespa piirkond, kus ütleme netokasv oli eelmine aasta üle 60 inimese, Lillivere, Pukame küla ja edasi. Ja see on see, ütleme, avastamata potentsiaal. Ja ka naabrid ja meie kõik, tead, kui me seisame meie kohil valla eest, siis ühes koos, ma arvan, see positiivne hüppe tuleb ka siin lähiajal. Ma siia vahele ütlen, et me Voose külas oleme seda sama teemat aastakümneid, nii palju kui mina olen külaseltsi juhatuses olnud, on see kogu aeg üleval olnud. Ja see on selline nagu lõputu töö, see pead kogu aeg inimestele seletama, et mis pärast see sissekirjutus on ka tähtis, et see ei ole mingi juriidiline jama või bürokraatia pärast, eks ole, vaid sa ju tahad, et sinu kodu õueni on tee puhtaks lükatud, eks ole, et koolibuss käiks, et sul need teenused oleks saadaval, siin on ainult üks väikene konks, et siis kui sa oled seal sisse kirjutanud, siis sul võikski need teenused ka kätte saadavad tõesti olla, aga noh, kui buss ei käi, eks ole, ja teed on ikka lükkamata ja elekter läheb ka kogu aeg ära, noh, siis tekib küll tõesti küsimus, et no kellele ja miks ma maksan, et aga see harituse koht on tõesti oluline. Aga palun, oli siin... Jaa, ma tahtsin juurde öelda, et ongi see mõtteviisi muutmine on nagu raske ja selle missioonitunde nagu esile toomine, ehk et meil on vaja jah, seotus suurendada. Motivatsiooniteooria ütleb, et kui inimene tunnetab suuremat seotust, siis ta on nõus nii tegutsema, nii et mina lisaks siia selle mõtte, et siin oleks lisaks sellele, et üksi, ma ei tea, vallavalitsuse liikmed ja ülikogu liikmed ja meie kõik me räägime, kui me kuuleme, et mõnda tuttavad, kes pole sisse registreerinud, aga võib-olla aitaks ikkagi väga teadlik turundus- ja kommunikatsioonikampaania, et see oleks tegelikult ka valla kodulehel ajal, et ikkagi väga hästi ajastatud sõnumid, näiteks ma praegu kuulsin esimest korda, et 60 inimest aastas regas ennast kohilisse sisse. See on nagu asi, mille võiks nagu mängida turunduslikku võtmesse, et tegelikult oleks kogu aeg nagu fookuses, et me sellega tegeleme ja kogu aeg me hoiame seda fooni, näed, jälle viis inimest tuli, isegi teha mingid sotsiaalmeedia võistlusi, eks, et näed, saama saab naaber sisse registreerima, siis ma ei tea, kingime sulle kohila mingi tänu mee või mingi asja, ehk et panna ikkagi see turundusmõte natuke, muidu läheb noh, liiga pikalt see aeg, et siis me saame võib-olla tulemuse kiiremini, koputame inimeste südametunnistusele, aga teeme seda nii, et see on nagu märgatav. Ja mul on kaks küsimust tekkinud vahepeal. Selline küsimus on üks, et vallavanemale, et kas on tehtud arvestus, et kui me kompenseeriksime näiteks selle rohelise kaardi neile, kes käivad tööl Tallinnas, et nad motiveeriks siis siia tööle või vabandust sisse kirjutama, et siis ülejäänud see tulumaksu raha ikkagi jääks siis selles mõttes siia kohaliku tasandile. Et kui see on nii suur ja määrava tähtsusega asi, see on üks küsimus siis. Ja siis on Kohila Vineerile. Kas te olete mõelnud näiteks partnerettevõtteid kasutada, sest et minul näiteks on töö juures kaks tippspetsialisti, üle kvalifitseeritud kindlasti teie jaoks? Et vastates esimesele küsimusele, volikogu esimest saab seda kohe täpselt ka, aga see on mitme head aastat tagasi, kus see sama analüüse tehti ära, et kas selle oleks nagu mõtet ja jumet ja see pole mitte ainult kohide valla küsimus, see on kõik, kes on niimoodi siin Tallinnale lähedal olevad vallad, aga ka see annis sellise nagu tulemus, et tegelikult summa summaadum me ei võida sellest ja sellest lähtuvalt no, pole seda ideed sellisel kuul rohkem edasi arendatud. Aga teeme lühidalt, aeg hakkab juba õhtasse jõuda.
Jaa, kuna tegelikult mina olin sel hetkel vallavanem, kui Tallinn kehtestas selle kaardi, siis me tõsiselt seda ka mängisime läbi. Selle probleem on tegelikult see, et me ei saa hüvitada ainult nendel, kes on täna sinna nii nimelt sisse kirjutud, et nad tagas tuleks, vaid me peaksime kõigile hüvitama selle, siis kes seda täna noh, Tallinnasse lähevad. Ka need, kes kas või üks kord kuus sõidavad. Ja tõepoolest, ja siis, kui sa hakkad kõigile seda kinni maksma, siis enam ei tule majanduslikult välja. See on see probleem. Sa ei saa diskrimineerida nii, seda, et Ants käib Tallinnas tööl ja on välja ennast Kohilas kirjutanud, et temale maksama ka Mari, kes on truu Kohila valla inimene, elab siin, on sisse kirjutatud ja temale ei maksa. Et sa ei saa sellist vahet teha, et sa pead absoluutselt kõigile. Kui ta isegi kas või üks kord aastas sõidab? Vastan teise küsimuse ka ära, et jääme kasutama teenusettevõtteid paljudes kohtas, kus me ütleme siis puudub spetsialiste või meil ütleme ei suuda, aga ütleme siis väravaate spetsialiste, me kasutame teenusettevõtteid, kes teevad meil projektipõhiseid mingid objekte ASP-se. Aga ma viskan siit natukene veel võib-olla juurde, et tõepoolest, et kindlasti üks väga idee oli, mis oli teha kampaania, et pidevalt hoida seda fookuses, et registreeri Kohiles elanikuks siia. Ja teine võib-olla mõttekoht, mis mina viskan siit üles, et võib-olla natukene uurida, puurida ja kaevata sügamalt, et mis on see põhjus, miks need inimesed on Tallinnas registreeritud või samas elava Kohiles, et miks ei taha siia registreeruda, et äkki seal on mingid põhjus veel. Mina ütleme Tallinna elanikul on teada, et mina konkreetselt olin Tallinnas registreeritud, sellepärast, et mul on seal päris mitu, kuidas võtaks siis, sõlme. Et ma ei, kui ma ei oleks, siis ma ei saaks oma lapsi lasteaeda, ma ei saaks seal parkimist, ma ei saaks seal, no miljon üks asja, mis mul seal on. No see on ma roheline kaartelementaarne, siin ma kasutan hästi tihedat ühistransport tegelikult. Ja lihtsalt repliigi kodas, et mis on ka see aasta juba mõeldud, mida me tahame teha, on see, et ka kohalik vee ettevõtte Kohile maja, kui inimesed tulevad ja küsivad need stennisi tingimusi ÜVK-ga liitumiseks, siis noh, täna me oleme kandud ülesande, et nad küsivad ka muu hulgas, kas te olete Kohila valda sisse kirjutatud ja nad avavad selle teema juba seal, sest see inimene, kes tuleb sinna, järgult ta midagi rajab, midagi ehitab ja see on väga selge fookusrühm ja sealt me saame tõenäoliselt kohe mingise kasu ka. Ja mis on nagu ka eelmise arengava üks pikk plaan on see, et Kohiles võiks olla see eesmärk 8000 elaniku, siis see on ka üks indikaator, mille nimel me täna tahame liikuda ja just, et loodame, et keegi tore õnnelik see 8000 on. Sellest aastast me väga täpselt juba jälgime ka, et iga kuiselt, kui palju on sissekirjutusi, välja kirjutusi ja mis on see netto liikumine, et see teadlikus täna ka vallavaitsuses on oluliselt suurenenud, aga kui ka ütleme, meil kõigil on häid mõtteid, siis kõik need on tere tulnud, sest iga inimese panus tegelikult jälle aitab sammu edasi, et see on see sama, et kui iga üks mees teeb selle väikese sammu, siis vald teeb suure hüppe. Kirsti Solvak, koolijuht ja Rabjõre küla elanik. Et meil on väga ilus vald. Meie valla logo peal on õunapu, põnnid ja väärtustades elu. Kohilus ongi hea elada, kui siin on hää haridus, palju selline noh, ettevõtlust, et on töökohti, et on palju kultuuriüritusi, saab teha sporti. Ja meil on ka tegelikult kena looduskeskkond, meil on Raplama rabavad rabad. Ja minu küsimus paneeldiskussioonis osalejatele oleks, et kuidas teie näete, milline on Kohila valla elukeskkond keskkonna mõttes näiteks aastal 2035? Et kui ma tohin alustada, siis mina näen, et see sama Kohila keskus, ta muutub oluliselt linnalisemaks ja me avame rohkeme platse ja kergliiklusteid ja juba tegelikult sel aastal, et need riigimaanteed, mis läbivad Kohila valda, tänu sellele me saame ka täiendavat lisada siia kergliiklusteid ja valgustust. Ja üsna selge sõnum, mida ma tahan ka öelda, on see, et me tahame avada rohkem võimalusi kergliiklusvahendite
kasutamiseks. Mitte see tõttu, et autos ei piirata, aga anda väga selge eelis, et meil on võimalus liikuda jala ja liikuda kergete sõiduvahenditega. Ja see keskuse pool ma näengi väga palju, kui me siit vaatame aknast välja, me näeme kaunis Keila jõge, aga kõik see siin piirkond, promenaad, üle jää, vahtel saab täiesti uue hingamise, see saab olema uus Kohila, kui selleks aastaks ajaks on kindlasti valmis ka Rail Balticu kohalike peatus. Siin samas on ühiskondliku need kortermajad, äriettevõtted ja ka on ta spordihooned ja nii edasi, et tegelikult siin seda potentsiaali on väga-väga palju ja see looduskeskkond selle hulgas samamoodi tuleb esile ja pigem ongi see sõnum, et ta on linnaline asum ja kus inimesed tunnevad hästi, aga kõige selle juures, mida me tahame ka olla kohal igas vallapunktis ja meie kooli valla üks pluss on see, et me see keskus on kompaktselt keskel ja tegelikult me ei ole väga kaugel isegi ääremaast, aga me tahame ka seal kohal olla ja panustada ka sinna, mitte ainult siis keskusesse. Kui vallavanem rääkis, et meil on siis valmis väga palju uusi toredaid kergliiklusteid, see on väga tore visioon, toetan seda väga ja minu mõelest oleks üks vahva mõte, et me võtaksime selle keskkonnateadliku lähenemise, nagu lugupeetud direktris siin mainis ja meil on keskkonnahariduskeskus siin samas, et me muutumegi oluliselt rohelisemaks ja sama jalgsi liikumine, kelkudega liikuma talvisel ajal, jalgrattad, mina kohe jõuliselt piiraks autodega sõitmist Alevi keskel vähemalt, mitte võib-olla mujal. Et võtamegi selle suuna, teeme oma jäätmevajanduse paremaks, võtame ringmajanduse suuna. Paperivabrikusse üks idee on luua Eesti ringmajanduse keskus ühe osana. Ja loomulikult aastal 2035 on paperivabrik juba korrastatud ala. Mina kui selline, siis räägin nüüd sutlema küla eest jälle, et kui siin just tegi ka vallamanem välja sellised, et vallakeskus kui selline areneb just kui sellise, ütleme siis selline ehitiste mõttes, siis minu arust just tulekski rõhku panna just selliste alevi väliste rohealade või selliste võimaluste, värska suud viibimise võimaluste arendamisele. Et näiteks Sutlema külas on plaanis selline asi, et meil on väga ilus mõisapark, et meie visioon on see, et see mõisapark taastatakse selliseks, nagu ta oli mõisaajal, kuna ja sellest saab selline mõnus kooskäimise koht, kus pered lähevad kas või jalutama, et see park ei ole väga suur meil, aga siiski, et ta saab seal jalutada, seal on meil roosipõsed, seal on istumisvõimalus, seal on piknikupidamisvõimalus, seal on laste ala tuleb väike, et sellest saaks selline kooskäimise koht ja kindlasti ka teistele küladele siin mõtlen, et just taastage selliseid mingi tähendusega kohti, et lisaks sellele, et me taastame sellega seda kuidagi looduses viibimist rohkem, me sellega teeme ka seda, et alevist liiguvad välja inimesed oma vaba aega veetma meie väikestesse küladesse. Kas või ongi Rabivere raba, sutlemas park Viliveres on, ma ei Viliverega küll kursis väga, aga kindlasti Viliveres on selliseid alasid, kus näiteks seal on see maastiku need moodustused või need, et kas või nendega teha, et minu ema on rääkinud sellest asja näiteks, et kui tema noor oli, siis tema käis Kohilas läbi nende maastiku, nende moodustiste, eks ole. Aga hetkel need teed, kui me käisime rändamas seal, mõtlesime, et ükspäev, et võtame rattad ja lähme, siis need teed on tegelikult kinni kasvanud, need matkarajad, mis seal kunagi olid, ka noorte enda tehtud, et mingil määral ka võib-olla neid taastada. Et tekiks just selle, et Kohilast välja saaks neid rohe liikumisi teha. Isegi Kohila sees on, et Kase Koppel tuleb, kui on kohe meelde, et Kase Koppel on ju sellest võiks olla üks väike kultuurne park, siis see vana paperivabriku raudtee, mis viib siis vabrikust raudteeme juurde, kergliiklusteeks, seal on kõik see põhi alles olemas ja siis muidugi meie Jõesaare Neem, mis on ka praegu täiesti kinni ja võsastunud, aga mis oli algne mõisapark,
kus mõisaprua käiski jalutamas, et see on praegu meil seal tööstuse poolt nagu kinni, aga see tuleks ka avada, et see on ka üks roheluse nii-öelda avamine inimestele ja mulle väga meeldib selle Mihkli, noore Mihkli, alustava noore Mihkli mõte, et julgustada inimesi rohkem looduses olema, et saamegi siis roheliseks vallaks, meil on roheline värv igal pool, et võtamegi siiks, et olemegi roheline vald. No vaata, väga hea, siin tuleb arengukava meil täna kokku juba, et ongi punkt, paneb siin härra läpakasse lõpuks ja ongi tehtud. Aga ma väga palun tõesti nüüd sellised, ma ei tea, jah, ei küsimused, siin oli väike repliik veel. Ma väga tänan vastajaid ja tahan siin kohal öelda, et arendades ei maksa ära unustada ka seda, mida on väga vaja hoida ja see on meie kaunis looduskeskkond. Aitäh! Mina olen Kaido, volikogu liige ja ühe suurima MTÜ juhatuse liige Kohiles, kes toimetab. Minu küsimus on Andres sulle, ma loodan, et see pahanda, kui ma sinatan. Sina kui ettevõtja, kindlasti sinu esmane ülesanne, et numbrid oleks positiivsed ja kasum oleks hea. Aga ma küsin su käest sellist asja, et ühes tugevas vallas peab olema tugev ettevõtja ja loomulikult tugev tegija, kes ei tooda küll kasumit, aga loob pehmeid väärtusi vallas. Et kas sa arvad või mis, kuidas sa näed, et kas on võimalik ka kokku viia näiteks ettevõtja ja siis ütleme selline mittetulundusühingute, noh, kes teevad valda natuke teistmoodi kui sina, et kas see oleks ka mõnes mõttes mingi lahendus ettevõtja probleemidele näiteks, et tugev kogukond on ka tugev abimees võibolla ettevõtjale, et kas üldse on võimalik ja kas seal võiks olla see koostöö veel tihedam? Aitäh! Jah, aitäh küsimusest, aga kõigepealt vastan, et kasumi teenimine ja kõik need muud asjad on tegelikult prioriteet number 2. Meie prioriteet number 1 on see, et meie klient on ülimalt rahul ja kõik oma toodangu ja kaubaga kõigele kätse on. Aga ma arvan, et koostöö nii ettevõtete kui MTÜ-de ja kogukonnaga peaks olema tihedam. Ja ausades täna hommikul siia tulles, siis ma natukene pean omal tuhkapäeva ära putama, et meil siin ütleme tehasega, ütleme siin, et fookus on vist on natuke ka, ütleme, liiga palju olnud kliendi vajaduste rahuldamise peale, kui just kogukonna tegevuste toetamise peale, et kui kellegil on siin mingit ettepanekud, siis te võite alati tulla koputada ukse peale. Kohe tuleb. Ja proovime leida mingi võimaluse, koostad teha. Kohe tuleb. Aga ärge aga suurt tükki, ärge jammustage küljest. Tere, Elari volikogu liige või põline Kohila inimene ja hetkel Lõuna tänaval elan. Minul ei ole otsalt küsimust, aga ka pigem kõikide nende juttude peale paar kommentaari. Esimene asja, mis tuleb meelde, on see, et võibolla 6-7 aastat tagasi käis sõber Ungarist külas ja ta lihtsalt ei suutnud ära ahetada, kui roheline meil siin on. Mina seda ei panda enam ammu tähele, sest käid siit ühelt poolt teisel poole, see on see Kohila. Me oleme harjunud sellega. Tegelikult väljast tulijale see, et ühesõnaga, mida ma tahan öelda võibolla, et meil asjad ongi tegelikult ikka väga-väga hästi ja alati saab paremini. Kui mina aksin seda volikogu, ütleme, jutumärkides nalja kaasa tegema, siis ma proovisin ka panna mingit teksti kokku, et millest ma seisan. Ja ma googeldades leidsin ühe väga vahva Kohila mehe, kes kahjuks meie seast on nüüd lahkunud, Riho Pihlapuu, kunagise sellise valimis kolmelauselise tutvustuse. Ja sealt mul jäi meelde tasakaalustatud areng. Mida rohkem edasi ma siin volikogus nüüd natuke rohkem kui aasta olen olnud, siis ma saan aru, et tegelikult see on see oluline asi, sest ennem valimisi me võime kõik tahta ja lubada ujulaid ja rahvamajasid. Paraku see maja, kus me praegu oleme, see lihtsalt võtab suurem osa eelarvest ka tulevikus. Aga kõige selle juures me peame jälgima just seda, et mis on need tasakaalustatud lisategevused, millega me saame just nii-öelda rahuldada neid kodanike, kes juba on ammu ennast siia sisse registreerinud.
ja kindlasti on Aespa veevärk ja lasteaed väga olulised, kindlasti on gümnaasiumi arendamine väga oluline, kindlasti on Sutlemaa park väga oluline, aga olles nende inimeste keskel, kes on põlised alevi elanikud, siis on ka Lõunatänava konstrueerimine ja kergliiklus raja tegemine sinna väga oluline. Ja eriti oluline, ma pean ütlema isiklikult seisukohalt, ei ole õige alevi põliseid elanike suunata Prillime või Aespa või Sutlema lasteaeda, sest need inimesed on tulnud siia selleks, et kergliiklustee peal liikuda. See süsteem ei tohi niimoodi olla. Aitäh! Sain oma töövahendi tagasi. Aitäh selle, ma saan aru, et see oli pigem selline kommentaar, et siin küsimust otseselt ei olnudki. Ja head inimesed, meil on aega otsas. Isegi natuke see üle oleme läinud, näete, sain ilma Peeter Koppelit hakkama küll. Ei ole häda kedagi ja mul on isiklikult hea meel, et just teie enda inimesed just saidki rohkem võibolla sõna tänu sellele. Aga aitäh teile, head inimesed. Teeme suure aplausi.